Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 19 Fevriye 2025. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Robin Johnston, en kwizinyen profesyonnel, i anons son kandidatir konman en kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel an Septanm. Minister Lasante pe alert piblik lo bann risk ki atase avek ler polye ki aktyelman lo Sesel. Departman Tourizm ansanm avek Komisyon Nasyon Zini pour Lekonomi Lafrik in prezant rezilta en letid lo kou e benefis bato krwazyer pour pei. Lakademi Kreol Seselwa i organiz en seri aktivite edikasyonnel pour promouvwar lalang Kreol parmi bann zanfan lekol primer pour komemor Lazournen Lalang Maternel ki le 21 Fevriye. Nou vwar bann detay aprezan. I annan en trwazyenm kandida endepandan pour eleksyon prezidansyel ki pou fer le 27 Septanm sa lannen. Sa i Msye Robin Johnston, ki'n anons son kandidatir bomaten dan en konferans lapres. Son kandida pour pozisyon vis prezidan i Msye Bernard de la Fontaine, ki pa ti la pandan sa konferans lapres. Msye Johnston i en kwizinyen profesyonnel, en chef. I've lived in Seychelles since I was a young, young boy of about 11. Went to the Seychelles College. My classmates were like Jean-François Ferrari, even the president were in the same kind of time in primary school. My grandparents are Payet, Daniel and Venice. My mother is Doris Johnson, who worked for BOAC and then British Airways. So I've been in the political arena in the background more than, you know, out in front. I am a chef by trade, but then when I lived in Japan for about 20 years, so I do speak Japanese, as well as, shall we say, my Creole is probably, konman apele, what do you call it, a melting pot Creole. Yeah, so I did my chefing and then I came back to Seychelles to work in the hotel industry. And I went to a few hotels, and for my line of chefing, it wasn't quite ready because I do Japanese cuisine. So then I had to do some part-time work. I don't know if everybody's heard of Softsel. I helped there and cleaned phones and mobiles. And then afterwards, I left and I decided to get into maintenance. And from maintenance, I started a hardware store. I am the RO in Linro. And my son now runs the business. The only ties I have to is the family. Lapres, Msye Johnston in koz lo fason ki pou fer Sesel vin inik ankor enn fwa. Msye Johnston i dir ki se li ki pe finans son kanpanny elektoral e si i vin prezidan, i pou dekriminaliz kanabis e elimin koripsyon. Parmi plizyer nide ki i dir i pou enplimante si i ganny elekte prezidan, se pou fer vote vin obligatwar, etabli en servis nasyonal mandatwar dan gard lakot pour bann zenn e fer monte saler minimum. We will bring professionalism to the police force once again. Revolutionize waste. We have to invest in waste to energy. Food security. Rebuild local agriculture, protect our fisheries, and lower our reliance on foreign food imports. A nation that cannot feed itself is not truly free. Protect our heritage, identity, defend our Creole culture, history, and sovereignty. Seychelles must belong to us, the Seychellois people. We must ensure the humane treatment of all animals by enforcing and strengthening animal welfare and supporting conservation efforts to protect our unique environment. En lot priyorite Msye Johnston, si i ganny elekte konman Prezidan, se sekter lasante. I dir ki sistenm lasante i devret amelyore, en pwen ki'n koz fortman lo la i sa ki i krwar danze vaksen kont COVID-19. E dir si i ganny elekte Prezidan, Sesel pou nepli manm Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, akoz i pa krwar dan sa lorganizasyon. WHO in fini mor. In fini mor. Because zot pa'n ganny larzan la, konmela. USAID, most of it was USAID. Most of it was Bill Gates and China. America's pulled out again. World is changing. The new world order, ti annan new world order, but now it's a new world awakening. You know, WHO, lontan, i ti byen. Mon napa problenm avek WHO. But ler WHO ti en call center, ti napa en problenm. Si annan en outbreak of Ebola or whatever, cholera, si ti annan sa problenm, they used to call whichever country they came from. In telephone, "Hey, WHO, we got a problem. I annan en problenm la, vin gete." So, what's the problem? Let's say Ebola. We get all the experts on Ebola. We get, zot fer en team, anvoy wherever, Africa, wherever. Zot anvoy. What is the WHO now? I pa call center la. I en control center. WHO is not about the health of the people, konmela. It's about control. It's about pumping pharmaceutical drugs. Sa konferans lapres ki Msye Johnston in donnen pou dan progranm News Extra demen swar. Minister Lasante pe alert piblik lo bann risk ki atase avek ler polye ki aktyelman lo Sesel. I pe konsey dimoun pour sirvey zot lasante e pran bann mezir prekosyon pour evit bann konplikasyon lasante. Sa brouyar dan ler koze par serten kondisyon letan e posibleman polisyon sorti dan lezot landrwa in ogmant nivo bann partikil danzere. Sa bann partikil i kapab danzere sirtou pour bann zanfan, dimoun aze, madanm ansent e dimoun ki deza annan bann problenm lasante parey asma oubyen maladi leker. I pa kler ki bann lefe lonterm sa i kapab annan lo lasante. Bann sentonm respir move kalite ler i kapab annan latou, difikilte pour respire, iritasyon dan lizye, nennen, lagorz, alerzi i agrave, fatige, bann tourdisman, e plis sans ganny lenfeksyon respiratwar. Menm si bann dimoun an bonn sante i kapab santi zot zis en pti pe enkonfortab, bann ki a pli o risk i kapab eksperyans bann sentonm pli pir e bezwen fer plis atansyon. Pour protez ou lasante, limit kantite letan ki ou fer deor, gard ler anndan prop par ferm laport e lafnet, servi air condition lo en mod ki resirkil ler anndan, evit bann polisyon anndan parey fimen oubyen bril labouzi, bwar bokou delo e sirvey ou lasante. Sa polisyon ki pe fer lesyel paret bokou pli sonm ki labitid, i preski partou lo Mahé. Sa i en zimaz Was Mahé dan rezyon Grand Anse apartir avyon. Zidisyer in fer en donasyon plis ki 6000 roupi avek unit lospis North East Point ki donn swen dimoun ki'n ariv dernyen staz zot lavi. Sa larzan ti ganny kolekte pandan servis pour reouvertir Lakour Siprenm mwan pase. Sef Ziz Ronnie Govinden ki ti remet sa donasyon avek Minister Lasante, i ti koz lo koneksyon ant lazistis e ed lezot. I ti dir lazistis se pran swen avek lezot, sirtou dan zot bann moman vilnerab. Toulezan, Departman Lazistis i swazir en lakoz pour siporte. Bato krwazyer i annan en lenpak lo lekonomi, lanvironnman ek lavi sosyal pei. Sa i rezilta en letid lo kou e benefis bato krwazyer ki Komisyon Nasyon Ini pour Lekonomi Lafrik, UNICA, ti konmanse lannen pase. Bomaten, Departman Tourizm ansanm avek UNICA in zwenn avek reprezantan diferan antite ki konsernen avek loperasyon bato krwazyer dan pei pour diskit lo rezilta sa letid. E sa pe fer dan en latelye 2 zour kot lotel Savoy, Beau Vallon. Pour sa enn sezon bato krwazyer ki ti konmanse le 7 Oktob lannen pase e ki pou fermen le 22 Me sa lannen, en total 21 bato krwazyer i ekspekte vizit pei, ladan i annan ki pou vizit Sesel plis ki en fwa. Mwan pase, dan sa 26,850 viziter ki ti antre dan pei, 3.3% ti vin atraver bato krwazyer. Sa i dapre statistik sorti kot Biro Nasyonal pour Statistik. E dapre en letid ki Komisyon Nasyon Ini pour Lekonomi Lafrik, UNECA, in fer, lakantite bato krwazyer e lakantite viziter ki antre dan pei atraver bato krwazyer i annan en lenpak lo lekonomi, lanvironnman ek lavi sosyal pei. Nou konnen pour dir i annan potansyel pour nou ganny plis from sa lendistri, me selman nou perdi en kantite akoz i annan bokou bann prodwi ki cruise ship i servi ki pa ganny procure Sesel. Nou bezwen devlop plis bann aktivite kiltirel, bann aktivite ki enkli popilasyon, ki enkli nou lakominote, pour fer sir ki sa benefis osi i trickle down dan lasosyete an zeneral. E tre enportan, rekomandasyon ki'n sorti dan sa letid, se ki nou bezwen manage pli byen bann lenpak lo lanvironnman. Sa letid lo kou e benefis bato krwazyer ti konmans lannen pase, e lobzektif sa latelye 2 zour ki Departman Tourizm pe fer ansanm avek UNECA, se pour analiz rezilta sa letid. Parmi bann partisipan ti reprezantan plizyer departman gouvernmantal tel ki finans, transpor ek lanvironnman, ti osi annan reprezantan plizyer antite ki travay avek bato krwazyer e osi reprezantan diferan lasosyasyon touristik. Andeler i annan bann study koumsa data i en problenm prensipal pour ganny the right kind of statistics and data, me selman an servi data ki zot annan e bann data osi ki par egzanp bann lorganizasyon mondyal i annan, zot in kapab donn nou an approximate figure, sa ki nou kapab apel lenpak lekonomi. At the end of the day, sa rekomandasyon ki'n sorti se ki the cruise sector i en sekter ki kapab benefisye Sesel pli bokou, me selman nou bezwen kapab annan sa bon balans ant the economic gain ek lenpak ki annan lo nou pei, lo nou lakominote ek lo nou lanvironnman. Sa letid i enn parmi plizyer ki pe fer lo aktivite bato krwazyer dan pei. Madanm Francis i dir ki rezilta sa letid pou ed Departman Tourizm pour devlop bann stratezi ki pou ed sa departman pli byen zer aktivite bato krwazyer dan pei. I annan bann NGO ki'n deza i annan travay zot pe fer pour konpran en pti pe plis lenpak sa lendistri, pour rode ki mannyer nou benefisye plis ek sa lendistri. So sa rapor li menm, i annan bann figures, bann data ladan ki pou ed zot kapab fer zot letid pli byen e vin avek pli bon rekomandasyon. Menm pour nou, i annan travay kot Departman Tourism ki nou pe fer, i annan the strategy li menm ki nou bezwen devlope. So sa cost benefit analysis i pou ed nou kapab annan the right kind of strategy going forward, ki mannyer nou pous sa sekter. Nou annan nou visitor use management plan ki nou pe fer, en plan ki mannyer ou dispers viziter lo Mahé, Praslin, La Digue. E enn nou group viziter ki nou tant pour bliye andeler i cruise visitors, e nou bezwen kapab annan en stratezi pour dan bann letan ler nou annan cruise visitor dan port, ki mannyer nou management system i ete, enn, pour redwir lenpak lo nou bann sit touristik, de, ki nou fer zot disperse, trwa, ki mannyer nou fer zot depanse osi tou. En group etidyan lekol primer in partisip dan en aktivite edikasyonnel pour konn lenportans lalang maternel. Sa aktivite ti fer kot biro ladministrasyon distrik Roche Caiman bomaten avek en group zanfan sorti dan serten lekol primer lo Mahé. Eklere. K, L, E, R, E. Non, mon dir pa leson son, mon leson let, rekomanse. Eple mo an servan let alfabe Kreol i en aktivite edikasyonnel parmi plizyer lezot kot bann zanfan ti pe aprann larises lalang Kreol. Eple mo i teste nivo konesans kot i konsern non ek son alfabe Kreol Seselwa. Zanfan ti pe osi fer formasyon mo, sa kot bann etidyan ti form otan mo ki zot kapab apartir en gran mo, e osi desifre ouswa donn non sa ki en lot in desinen oubyen mimen. Sa bann aktivite edikasyonnel ti osi fer lo Praslin ek La Digue. Bann mizik i koz en ta keksoz ki vreman bon pour bann manrmay. Nou'n aprann mannyer pour guess, mannyer pour desin tablo. Zanfan ki ti pe partisip dan sa aktivite i sorti lekol primer Anse Etoile, Bel Eau, La Rosière, Plaisance e Mont Fleuri. Lobzektif sa bann aktivite edikasyonnel se pour promouvwar e sansibiliz lalang maternel Kreol. Sa lannen i fer 25 an depi ki Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO, e son bann partner in deklar le 21 Fevriye konman Lazournen Lalang Maternel. E nou, kot Lakademi Kreol Sesel, nou rol se pour edik sa bann zanfan, sa bann zenn, zot ki pou pran larelev demen, lo lenportans nou lalang maternel. Pour montre zot pour dir nou lalang maternel i sa premye lalang ki nou vin an kontak avek kot laplipar lakour, i sa lalang ki nou mazin ladan, i sa lalang ki letan nou ankoler nou dispit ladan, i sa lalang ki nou konpoz ladan, e en lalang ki letan nou annan en douler, nou annan en keksoz for pour nou pase, en lemosyon for pour nou eksprimen, nou servi nou lalang maternel pour nou eksplike. E lot rezon osi, se pour nou dir zot pour dir nou lalang, parey Franse ek Angle, i annan son lenportans, i annan tou son gramer, son lengwistik, i en lalang parey nenport ki lalang, i en lalang apar antyer. Kreol i ariv lo nivo P6. E nou, sak fwa nou fer Lazournen Lalang Maternel, nou travay avek bann manrmay primer. Apre, pour manrmay segonder, nou organiz kwiz e konkour diskour pour zot. Apre, nou annan Regina Menani, sa pour primer, Antoine Abel, li plito pour manrmay segonder avek adilt an zeneral. Demen, travayer Lakademi Kreol Seselwa pou anvil pour montre piblik zot bann diferan prodwi, tel ki bann liv Kreol, servis e aktivite ki zot ofer pour sansibiliz plis dimoun lo larises lalang Kreol. Divizyon Zesyon Risk ek Dezas, DRMD, an kolaborasyon avek Minister pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, pe fer en letid dan distrik Roche Caiman. Sa letid se pour met azour lalis group dimoun vilnerab e ede met an plas akse avek bann fasilite, sirtou pandan letan ki annan dezas. Sa letid in konmanse ozordi kot bann zofisye DRMD avek travayer dan kominote pour ede pas kot bann lakour. DRMD i toultan annan plan anmas lenformasyon, me sa lannen zot deside pour anmas lenformasyon lo bann dimoun vilnerab dan distrik Roche Caiman. I enportan pour nou anmas lenformasyon, akoz nou, nou travay fortman avek prevansyon lo nivo dezas nasyonal. E sa bann lenformasyon pou ed nou, pour nou kapab deviz bann plan ki pou fer li aksesib pour dimoun kapab akse bann servis ki pou ed zot dan letan dezas. Sa letid pou benefisye sa bann zabitan an ka okenn dirzans ou dezas. I pou bann dimoun ki reste lo lili, ki servi wheelchair, trwazyenm az, dimoun avek maladi kronik e osi bann endividi ki pa kapab bouz bokou. DA's office li menm li, byensir li pou annan bann lenformasyon ki i pou anmase kot sa bann lakaz, akoz nou pou fer li an kolaborasyon. So, i pou annan lenformasyon lo sa bann dimoun ki nou pe konsider li konman pli a risk oubyen dan sa bracket vilnerabilite, dan lesans ki nou pe koz lo dezas la, nou, en. Nou le distrik ansanm avek DRMD annan lenformasyon dan term pour evakyasyon, shelter management e bann diferan lenformasyon koumsa lo sa laliny pour ed nou dan letan dezas. Tou lakour pou ganny gete e lenformasyon pou ganny anmase. Manmzel Kat i dir akoz ki zot in swazir distrik Roche Caiman pour konmans sa enn progranm pilot sa lannen. Bann zofisye DRMD ti zwenn avek ladministrater distrik Roche Caiman pour zot etabli bann lenformasyon e pour konmans avek sa letid. Pou annan kat zofisye sorti kot DRMD e ansanm avek kolaborasyon gouvernman lokal, pou annan dimoun dan distrik menm ki pou ede. I parey Perseverance, kot i annan bokou lakaz ki aksesib an term fasilite, transportasyon, etsetera. Malgre ki li osi i annan bann lakaz endividyel, me selman nou le, nou sort of target Roche Caiman, term aksesibilite, sa i pou ed distrik devise zot plan, contingency plan ki distrik pe travay lo la, e byensir evacuation plan i form par de sa bann plan ki distrik i fer. DRMD i dir ki zot annan plan pour fer sa letid avek lezot distrik osi. Jules Hoareau i nouvo chairman Lasosyasyon pour Drwa Demokrasi e Akse pour Lenformasyon, ARID. Msye Hoareau i ranplas Madanm Luciane Sophola. ARID i en platform lasosyete sivil ki, dapre zot manda, zot defanser drwa imen e osi obzerv prosesis eleksyon Sesel e aletranze. Sa lannen, ARID pou selebre 10 an legzistans. Msye Hoareau, ki ti premye chairman ARID, i dir ki pou kontinyen travay ki ARID in fer e pe fer pandan sa 10 an e edik piblik lo son manda. Eleksyon nouvo chairman ARID ti fer Sanmdi pase. Dan nou AGM ki'n fek fer, la ki nou annan 10 an, i annan serten lazisteman ki nou'n fer dan nou konstitisyon. Par egzanp, la nou permet annan sa ki nou apel auxiliary members, e anba la nou pe kree en brans ki apel ARID Youth. Se prensipalman pour ankouraz bann zenn pour zwenn en pti pe plis sosyete sivil, sirtou bann zenn ki enterese dan domenn, dan bann thematic areas ki nou pe travay lo la, ki prensipalman drwa e demokrasi. Mon ava dir de bann pli gran konsern ki nou annan an se moman. Enn, i annan pour fer avek akse a lenformasyon. Ziska prezan, sa i reste enn bann defi. Dezyenm pli gran problenm an se moman, se problenm lanplwa. Letan mon dir problenm lanplwa, i relye prensipalman avek travayer etranze ki pe ganny maltrete dan tou laform, kouler, grander ki ou kapab mazinen. Travayer Seselwa ki pa ganny sans parfwa ganny plas travay akoz ou war en kantite, sirtou bann lotel, zot met piblisite pour bann plas travay zis konman en formalite. I annan dimoun etranze ki'n fini ganny swazir pour met dan sa bann pozisyon. Nou kontinyen travay bokou avek diferan lazans, nou travay avek gouvernman. Avek gouvernman ki nou fer? Nou fer en kantite pledwari. E se sa nou manda nou, se pour nou plede, pour nou dir kote ki keksoz pe mal ale. Parfwa i annan dimoun i konpran nou, i annan parfwa pa konpran nou. Apre nou plede, apre nou denonse. E ozordi mon kapab dir ou, par egzanp, nou, nou pare pour nou denons en lakonpannyen sekirite ki pour bokou lannen i pe kontinyelman maltret son bann travayer. Anmenmtan nou satisfe ki i annan kantite lazans gouvernman ki nou ganny korperasyon ekselan avek zot. Par egzanp, lapolis. Lapolis, sirtou kote CID, nou travay tre pre avek zot. Pa zis lazans gouvernman ki vyol drwa imen. Souvandfwa, par egzanp, bann ka kot mon pe dir ou, se bann biznes prive, se bann dimoun ki pe fer larzan lo ledo bann pov travayer. Annan serten komanter ki mon bezwen dir, mon petet pa donn ou en legzanp, se ki si mwan mon'n fer en fot, ou vini, ou pran mon kote, me ou pa pran kote sa lot group dimoun osi ki annan zot drwa. Petet la ki ou annan pour dir konman nouvo chairman ARID? Ou annan ou drwa pour zwir ou propriyete, mwan mon'n antre, mon'n vole, OK? Me fodre pa nou melanz keksoz. Demen si mwan mon ganny kondannen, anba lalwa, mon santans i sa ki lakour in pase lo mwan. Me i pa vedir akoz ki mon kondannen ki prezan ou pou bezwen vyol mon bann drwa. I normal pour nou dir ki in fer son santans, ou pa kapab abiz son drwa. Menm parey sa dimoun ki'n ganny vole, si demen bomaten en lot dimoun, swa lapolis i abiz son drwa, nou pou defann son drwa. Zot, eski zot annan premyerman bann dimoun ki fer envestigasyon pour vwar en pti pe o profon kwa ki pe ganny deroule dan kanpanny, kwa ki pe ganny donnen, kwa ki pa pe ganny donnen, pour tou parti politik? E mon asire ki zot napa okenn preferans pour okenn parti politik, zot pa, mon ti a kontan tann ou prononsyasyon. Sak obzervater i lib pour li annan son swa e son lopinyon politik, me ki nou demande, se ki, akoz dan ARID nou annan diferan konponan, sa bann ki dan obzervasyon eleksyon, nou demande ki zot pa piblikman montre zot lafilyans politik. Zot en sitwayen Seselwa, zot ganny drwa annan zot lopinyon, me selman nou demande ki zot asir serten nivo diskresyon e ki zot gard zot lopinyon pour zot, zot fer zot legzersis sivik, zot al vote. Parey nou kapab obzerve, i annan serten ler ki zot sorti for avek serten deklarasyon, me i annan serten moman kot i annan serten keksoz ki arive dan pei kot nou pa tann ARID. Ki ou konman nouvo chairman ou pou fer la pour build sa konfyans ankor dan serten bann dimoun petet ki pe dir, pour dir ARID konmsi balans. Mon war ou balans annan de kote, ki balans ARID petet i balans zis en kote, i pa balans lot kote. Nou apresye nenport ki kritik, nenport ki komanter ki ganny fer ver nou asosyasyon. Annefe, nou panse ki sa i fason pli byen pour nou amelyore. nou welcome e nou toultan welcome tou lopinyon, menm si diferan pour nou, e nou krwar ki dan en demokrasi, nou bezwen annan sa nivo lakseptans. Nou santi ki petet nou merit fer plis pour nou edik dimoun lo travay arid, petet sa i ava fer dimoun annan en remark en pti pe pli obzektif. Ou'n nonm en kantite bann senaryo, bann lensidan, ou'n demann mwan ki mon lopinyon lo la. Mon pou reponn ou dan en senp larepons ki the state is the duty bearer of all rights, e se Leta ki bezwen asir proteksyon sak dimoun. E sa size in anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Mersi pour swiv bilten e bonswar.